Seperti hari ini, ayam masak akan pedas. Inilah sediakan bahan kisar, iaitu ubi goreng kisar bersama bawang putih, bawang merah alias kunyit hidup. Kemudian panaskan coli, panaskan periuk, masukkan satu batang serai yang diketuk, kita tumis, masukkan minyak, tumis bersama dengan daun, 2 tangkai daun kari, tumis hingga bau, dan masukkan ubi goreng kisar, tumis hingga kering. Kemudian masukkan ayam asam jawa, agak-agak lah, kalau suka masam lebihkan, kalau tak suka masam kurangkan. Diperah ayam asam jawa tu kita perah dengan ayam biasa sebanyak 2 cawan atau 500 ml. Masak hingga mendidih. Asam pedas itu, kemudian masukkan ayam yang potong kecil-kecil, basuh bersih semua. Tak bagi hilang hanyir, basuh dengan ayam ni kena dibasuh dengan tepung dan perahan ayam 5 minit lah. Memang dia akan berbau segar dan tak hanyir. Okey, kita masak hingga mendidih dan ayam tu empuk lah. Masak lebih lama lah, tapi sedang-sedang saja. Masak hingga buah tu menyusut sedikit lah. Dia menyusut sedikit dan ayam tu akan masak dengan empuk. Kita kena renyahkan lah. Ni walaupun kekurangan bahan, saya tak guna santan dan daun kemihon, tapi rasanya tetap sedap lah. Kalau ada, masukkanlah. Sebab saya tak ada bahan tu, tapi saya nak masak juga sebab terbini. Nak bagi mendidih dan empuk, kita kena tutup periuk. Kemudian sekali-sekala buka, dan bila dah mendidih tu, masukkan garam sedikit basah, gula, saya guna gula perak dalam ini, gula perang dalam 3 sudu teh, sedikit berasa kalau gula, untuk membalanskan rasa nasi yang manis, kita kena ada cukup rasa. Okey.